Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, mendahului pertemuan kita pada sore hari ini, mari kita mengabsen satu persatu nama jamaah umrah yang insya Allah pemberangkatan 11 Oktober tahun 2025. Yang pertama ada Ibu Naisa Abdul Salam. Hadir. Lautasalo, di? Lautasalo. Kemudian Imunia Lasida Hasan. Kadidi, Monribola. Selanjutnya Megawati Lasida Hasan. Hadir, Bulukonyi. Masih. Selanjutnya Sunarti Dole Teppo. Hadir. Dea di Padacenga. Rusna Rusli sama. Anwar Lauji. Anwar Lauji. Tulang Lauji. Sukmawati Anwar. Muhammad Yusuf Laigi hadir. Ida Laigi. Oh, masih surat tuh, ya. Darmawati Abdul Rauf hadir. Londing Dangkang. Anisa Lanapi hadir. Ekawati hadir. Larayu Abdul Salam hadir. Sunarti Londing hadir. Lakasi Ambo Saka hadir. Nurdin Wakka hadir. Hasida Adung. Selalu dua mana telu di? Imansu Muhammad Zain. Untuk sementara 20 orang, tadi pagi ada tambahan tujuh orang, insya Allah akan menyusul berkasnya. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati. Marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena limpahan rahmat dan hidayah-Nya, sehingga kita masih diberi kesehatan, kesempatan untuk hadir dan berkumpul di tempat ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada Baginda Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah fid dunya wal akhirah, insyaallah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman, marilah kita mendengarkan manasik pada hari ini yang akan dibawakan oleh pimpinan PT Annaba Internasional Cabang Sidendeng Rappang, dalam hal ini Ayahanda Haji Muhammad Asri Kasman, Lc. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi amara abdahu bi ibadati al-hajji wal umrah, faqala ta'ala, bismillah, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa da'a bi da'watihi wastaqama bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Yang saya hormati, muliakan, sekaligus saya banggakan, izinkan saya pada kesempatan ini mengatakan gurutta Doktoranda Hajah Siharani. Bapak dan Ibu sekalian, Sidrap sekarang ini ada wanita pertama bupati, wakil bupati, di negeri Ulu, wakil bupati ko Sidrap Napanna. Oh, Ada beberapa nama perempuan juga yang punya pengaruh dalam hidup saya sebagai, ya, pimpinan PT Annaba Internasional. Ada Gurutta Ibu Jaharang, kalau ada yang kenal, tahu Rappeng, kuatana lo Pangenge. Ada namanya Ibu Hajah Jamalia. Sekarang ini muncul baru, dina baru je, insya Allah sudah lama memang, seorang yang saya izinkan sekali lagi, saya mengatakan Gurutta, Ibu Hajah Sehrani. Beliau lama sekali mengabdi di Pondok Pesantren Al-Usulatul Wutsqa. Beliau adalah alumni YMPI PGA Rappang dan sekarang masih tetap aktif berperan di satu yayasan yang sudah cukup berusia, Yayasan Al-Urwatul Wutsqa. Beliau mengajarkan bahasa Arab, macam bahasa Arab. Deh. Nah, ikolai Makkah, ikolai Makkah, ikolai Madinah, deh, napusa karena ada bahasa Arabnya. Yang saya hormati, saya muliakan, tentu mitra Citra Televisi, Sidendeng Rappang, Jatapparang, istri saya, ananda saya. Kemudian selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu, dua calon hadir pada kesempatan ini, yaitu calon umrah tanggal 11 atau 10 Oktober, 10/10 atau 11/10/2025. Yang kedua, ada juga calon haji plus atau calon haji khusus 2026, 1447 Hijriah. Sengaja kami undang dua kelompok ini oleh karena yang pertama, calon umrah tidak cukup 1 bulan lagi akan berangkat menunaikan ibadah ini. Kalau hari ini tanggal 18, insya Allah kita berangkat. Tadi ada dua tanggal saya sebutkan, 11/10, 10/10. Aga bettuwanganna yero, yero tiketta Makassar Jeddah tanggal 11 uleng 10. Magi pe nangka tu Makkah tanggal 10, wedding jaji tanggal 17 kokkoe. Ya, meloki istirahat jolo siwenni oko Juppandang, panyamengi tinroi oko tele'e. Apa biasa ko melo ilawo Makkah tauwe tu paling tidak sesso siwenni dena je name matinro matanna. Tali pikiriki ma dena me masija mawenni. De masija tette 7 te aserahe. Apalagi sangat luar biasa tradisita orang-orang Bugis, iko melo Makkah tauwe sileangangnge ko melo Palu, maka ji ega tau lo bole pacile-cilengi ko meki lo Makkah, alhamdulillah. Magiro na macinna tau lo cilengi ko meki lo Makkah, nasaba napitangi cinnana to, macinna to kaje tu kasiya lo. Engka minasabari na de ulo. Aga? Aga nasabari na de ulo. Wedding jaji kondisi fisikku madodo-dodong, wedding jaji meloka ma turu mappabotting, meloka ma mappatanang, mupamanang, jaji depa ulo. Tapi nomor siddi kapa jawabanna, depi gaga deng kulle. Nomor siddi kapa ero di? Bapak Ibu sekalian, jadi depo tullo terkuras ni tenagae. Ya, terkuras tenaga. Aja lalo nakata na de tatinro matu komini jukka. Tapi manu-anu motu ko umrah ya mana ko haji je, wa siminggu meluna joka tau de na paja kasi tamutta. Pa mariuti marnutui keluarga melo mita ki akademi ni tu kasi loyanu. Moi milo elo umrah matu. Kapan nisangi keluarga ta di mana pun mereka berada, pasti bertanya-tanya, upana joka yano. Nah, seperti itu. Mariutui na marnuto, oleh karena berangkat haji itu, berangkat ibadah umrah itu, ye, komelo ilo tau tana Mekah luar biasa itu, Bapak dan Ibu sekalian. Jadi, taniya joka biasa komelo te Mekah di, taniya joka biasa, de na tumelo Irian, de tumelo Kalimantan, de tumelo Kega, tetapi melo kilawo Mekah, melo kilawo Madinah. Magi tumelo Mekah, saba angkai okoro Ka'bah. Iko salama iye massempajang iwe kalima seso siwenni, tuli Makkah dami mustaqbilal qiblah duhur, mustaqbilal qiblah asar, magrib, isya, subuh, mustaqbilal qiblah, agesa mustaqbilal qiblah, mangoloko Ka'bah. Na iyaro matu komeni ilo, dena ta moloko Ka'bah bawang, iyena dua bola mata kita menatap Ka'bah itu. Ya. Tidak jarang orang kalau pertama sekali sampai di pelataran Ka'bah itu melihat, terri-terri Bapak Ibu sekalian, karena kenapa? Oh, inilah rumah yang pertama dibangun di permukaan bumi ini untuk seluruh umat muslim itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Jadi, mubarakan bi Bakkata, tadi di mobil saya bincang-bincang dengan Ibu Eye, kada Makkah to, magi niyasa Mukarramah Makkah, magi niyasa Munawwarah Madinah, kada ka o, yetu bunga na taniya Makkah sanna Bakkah. Bakka, lallati bi Bakkata mubarakan. Bangunan nomoro siddi nataru ponge ri linoe, iyanaritu iye angke oko Bakka. Ya. Nah, mage niyasa Mekka Bakka, asal katanya baka, iko idi taniya baka aina sikaju. Bakiya ya beka, bakiya ya beki, bakka. Apa betul bakka? Terri. Iya. Lallati bi Bakkata mubaraka, iya engke ukke Bakka ma barakkae. Iya mato Bakka, iya mato Makkah. Makkah yang kita kenal sekarang. Magi ni kataka Bakka, menangis, asalnya menangis karena di tempat itulah Nabi Ismail, anakna Nabi Ibrahim, terri si terri-terrina nataru liwasa, nataru dekka, nasaba okkui tengngana padang pasir e itaru ko ambo'na. Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Inni askantu min zurriyati, maka Nabi Ibrahim, utarui sebahagianna keluargaku okko Bakka, ko Makkah, okko siddi onrong, biwadin ghairi zi zar'in, diga tananganna, diga inunganna. Malampe kue mi curita. Kita hanya, apa namanya ini, banyak kegiatan kita pada sore hari ini. Jadi kita mau ke Mekah, mau ke Masjid Nabawi. Kenapa itu? Itu adalah ibadah, ya, pakkasiwelo ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, tania cule-cule, tania jokka-jokka biasa, ya. Tapi meki lo Makkah, meki lo makkasiwiya, meki lo Masjidil Haram, ki lo ko Ka'bah, ki lo ko masjidna Nabitta, meki lo siaraiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua itu, ya. Moro siddi Ka'bah. Apa toli mangolokoki Ka'bah ko tu massempaja, kenro-kenroki. Tanaiki gire mangolokeke ki ko tu massempajang. Kadate tuwe mangolowatang. Apa aku ki timuranna Ka'bah idi. Heran itu matu lattu ki ukuru, maka da mangoloagi jete massempajangi. Katau mangolo lautan, katau mangolo timuran, katau mangolo jana sebuah pas kali. Jadi ini adalah hal yang luar biasa. Ini nasabari perjalananta ini luar biasa tuh, Pak. Luar biasa. Denang katita to massempajang mangolo timuran. Tapi kola tuke ko matu, masampajang molo timorang ya tahu. Keluarbiasaan di antara banyak sekali keluarbiasaan, iya meloe iruntu ilolonga, de panangkani lolonga salamanya, kita akan dapatkan di sana, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Ya. Jadi, saya kembali bahwa tanggal 10, sabab meloki istirahat jolo siwenni ko Juppandang. Apa iku iro jaji tanggal 10, tanggal 9 matu, de nami matinro mata itu, de tanggal 8, tanggal 7, tuliye mele reke-reke, upata PJE, maga PJE. Jadi iko dena makanja tinro ko kampo itu me joka, lo siki oke me asi dena tinro mate siwenni, loni Juppandang mangoto si desa kade matinro mo gaji ria ko mangoto ka atau deha? Mage di mangoto ki, matinro ki. Iya, nasangete matinro ta matinro. Jaji, iro matu meki lo Juppandang, lo Juppandang materu lo Mekah, materu lo Mekah, materu lo Madinah. Pole kadidi lato Juppandang 4 jang. Pole Jeddah, pole Juppandang lo Jeddah 10 sidi jang, tuda ma teru-teru. Pole Jeddah lo Madinah 6 jang, tuda ma teru-teru. Jaji, nampai ma kadaka iko dena 10, 10, 10 sidi, 10. Jaji, kega ta poji ta sedding, 10 atau 10 sidi? Hah? Iya, insya Allah mudah-mudahan panaweringi petunjuk pange untuk pertama dulu ini, pertama kita fokus tanggal 10 garo tanggal 10 sidi, cenderung bahwa insya Allah kita jalan tanggal 10 Sidrap Makassar, ma benni siwenni kotele'e, baru kemudian besoknya kita terbang dari Makassar ke Jeddah. Supaya engka tinro menyama-nyama tinro mato ko Juppandang tele, insya Allah. Ya. Madarito ero koko ki Juppandang ma benni, wih, engka si hanu rewi, engka si sapisangi ko Juppandang monro mittani dengka tu siruntu. Itakale melo sapo to anu engke tukko manyihe. Kinri monro, wai macurita silatu tati 12. Kada kade nomor gaga, panggil yang mau maranu tu itu kasi me jo, me te sijina jo kalau Mekah, tapi te tinggarangi maka dai ma bas maksimal tati 10 sidi labis cerita. Karena kita mau istirahat, besoknya kita mau perjalanan panjang, Bapak dan Ibu sekalian. Jadi saya kembali bahwa sore hari ini ada dua kelompok ya, kelompok calon haji plus yaitu 2026 1447, kemudian umrah 10, 10, 11, 10, nah, 11, 10. Mudah-mudahan tepahami ya, Pak Ricidi. Jadi kuli suki matu 10, 10, 11, 10. Nah, kane pula cidi. Magi nayobi umrah 10, 10, 11, 10, sabab macawi ini juga. Kalau hari ini tanggal 18, berarti dena nagenna siulang. Ya, dena nagenna siulang, Pak sekalian. Yang kedua, kenapa kita undang calon haji khusus 1447 Hijriah? Oleh karena purani naverifikasi. Niga verifikasiwi cenderung bahwa masih di Kementerian Agama di Jakarta. Nah, magi wakkada cenderung nasaba iyaro pelaksanaan haji dan umrah taun riolo sibawa iye taun ngewe engka perbedaan battoa. Aga iyaro, iye taun ngewe engkana khusus menterinna iyaro hajie sibawa umrae. Iye taun riolo menteri agama maneng mopa. Nah, jadi iye mana taun ngewe engkana menterinna. Jadi lepasni Kementerian Agama, ditangani khusus oleh Kementerian Haji dan Umrah. Tetapi, iya masalah we de na semudah itu maka de, pole Menteri Agama, alamana ni berkas we iko nomor sumanengi. De na jaji ma Pak Kordi, harus ada kerjasama antara yang lama dengan yang baru. Harus ada serah terima. Ini sudah dikerjakan, ini belum dikerjakan. Engka mi tepane dan seterusnya, dan seterusnya. Jadi, apakah Kementerian Agama atau Menteri Haji dan Umrah khusus pura verifikasi, aga yase verifikasi, natapis, aga piyasa natapis, naita-itani makkadai niga tamani asenna okko 2026 atau 1447. Nah, napurini, alhamdulillah rabbil alamin, pole pimpinannya Annaba di Jakarta, nasarakkangi bahwa untuk tahun ini engka tu manassa tama 11 pole di Annaba Sidrap. 11, 11. Engka to cadangan dua. Jaji ko 11 tambah dua, 13 lica'na hajinna Annaba itangnge. Padahal iro salama iye ta 50. Iye taungnge we 11 tambah dua. Jadi hanya apa gambar sekali kini, dan yang 11 dan dua ini juga masih abu-abu. Aga nasa teko masih abu-abu, masih samar-samar. Kenapa dikatakan samar-samar? Ya, nanti jawabannya menyusul. Yang jelasnya ada hadir hari ini, insya Allah ada kakanda saya yang hadir. Siapa kakanda saya? Ialah, saya sebut dulu namanya ya, Hilma Nasri. Hilma Nasri. Ini dari Maddendra. Maddendra, taun riolo panenre. Taun riolo nenre. Tetapi kira-kira 3 bulan menjelang berangkat, kecelakaangi. De na jokka taun riolo. Iye taungnge nomoro siddi ni asanna yase. Pura italipongi, pura italipongi, nakkada maddampa-dampanga Pak Ustaz, depa nasau loku, depa nasau, tiji ri Sangiang Mekka, Sangiang Mekka, to, ya, dena ndak bisa itu. Menre asanna taun riolo mampu membayar. Dena lo sebab ada kecelakaan. Degaga to misalnya makkada kecelakaan, aga aja matu degaga. Ya, makanya di mana tu rapo-rapoanna gitu, ha? Lisuki matu hati-hati, ekstra hati-hati, karena itu tidak ada yang bisa tahu bagaimana akan terjadi ke depan pas sekali. Jadi, Hilma Nasri belum bisa. Nah, sampai makkada denre masih abu-abu yang 13. Nah, itu. Baik, pas sekalian, berikutnya ada Andi Nuria Abdul Latif ini. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Selamat datang ibu kita, Bu Andi, sama bapaknya, Masya Allah. Subhanallah, subhanallah. Ipole ka taun riolo to kasi rowana, tapi satu dan lain hal belum sempat juga. Alhamdulillah sehat-sehat walafiat Bu Andi ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Berikutnya Muhammad Aras Nuheng. Ada Pak Muhammad Aras. Ini kalau tadi Ibu Andi dari Beloka, ini Pak Aras ini dari Mario Poka. Ina tau dena kada dena Mario. Asal ita pue kada kenro ki pole. Mario. Alhamdulillah. Ada kemudian Bapak Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf Bandua dari Mario juga. Insya Allah tu Mario manu matu, iye Pak Megi ke pole Mario. Kemudian, nah, ini kakanda saya, Siti Fatimah Tahir. Tapatande-tande lima taka. Ini liting kedua di Pondok Pesantren Al-Urwatul Wutsqa Benteng. Ya, seangkatan dengan pimpinannya Annaba, Pak Yusuf, Pak Andi Ami, Pak Heruddin ini ya. Satu angkatan. Alhamdulillah. Terus, insya Allah sudah manessani tama, manessani tama sana. Yang penting de to gaga hal-hal di belakangnya sudah bisa. Berikut ada Hasna Labeka. Ini Hasna Labeka kalau tidak salah di luar negeri, paling tidak di luar Sulawesi. Hasna Labeka, Labeka ami engka, Hasnana digagai. Tabe Pak, Pak diri ki gere, kade ki gere. Nah, ini Pak Haji Labeka ya. Anaknya merantau Malaysia ya? Di Malaysia. Silakan Pak. Jadi anaknya tidak sempat hadir karena masih di Malaysia, diwakili oleh bapaknya. Kanja naji ambo idi. Aja na muli suyo na manrasa-rasa si hiya wadi mo wakiko. Terus kanja nambo e. Subhanallah. Kemudian ada Ahyar Kareng. Ahyar Kareng, tau Kadidi. Engka to kasi Kandalana, ka to Kandalana aja ne rampe, tapi diga hadir pada kesempatan sore ini. Anak Naji Kareng. Kamu tu kapan bisa nih? Karena Naji Kareng. Itu juga masuk. Kemudian ada Muhammad Tahir Benga, pole Sereang, sibawa anakna Kurnia Tahir Benga. Ko Sereang ambo'na, Sereang to anakna, kecuali kupur ma bola baru. Kemudian ada lagi, ini ada hadir juga ini, mau berangkat umrah tamatoni asanna. Nah. Megawati. Megawati sida ini baju kuning, pole Bulukonye, tau Kadidi, tapi dia mengajar di Bulukonye. Tame asanna Haji Plus. Nah, lena mai rumatu pikiriki, sebab 2 tahun lebih purana mendaftar, mendaftar ti suaminya sama anaknya. Na engka aturanna pemerintah, maka de ekongke asanna anakna yolo, engka asanna suamina imonri, suamina imonri, sala lebbi 2 tahun mendaftar, wedding suami ditarik oleh istri. Jadi wedding dua nagatta matu, iya nagatta ti suaminya, nagatta ti anakna. Pole pi matu ma umrah nappa napikiriki, olena mani pikiriki. Niga pi, Pak sekalian, Nursia Sinring. Ada Ibu Nursia Sinring? Ya. Kenro Bu, mo bola Ibu? Sima idi Nursia Sinring. Idi moya sa Nursia Sinring. Wasangi wakili kitu hi. Nursia Sinring. Itu yang sudah insya Allah. Ye, toto'e mani, toto'e misi bawa elota. Ko sudah siap ki berangkat, insya Allah bisa mi juga berangkat ini 2027. 2026. Berikut ada yang cadangan, Hasriani Aris Hadong. Pole kegero? Tanru Tedong. Buh, Tanru Tedong. Ada Murni Rasid Andi Bangsawan. Orang mana? Hah? Kega? Kenrero. Oh, wah. Tau Kadidi bedi. Wah. Subhanallah. Jadi itu 13. Jadi ero yang cenderung masuk tahun ini. Ya, tetapi saya sampaikan bahwa engka istilah makokoe pengusulan percepatan. Jadi ko engka matu okkoe munduru di antara 13 ini, maka nomoro e yawana yala, asengnge yawana yala ko bersedia mi jokka. Itu ga halanganna. Yang penting lebbi 2 tahun purana mendaftar, wedding le sappa makkeda niga sanggup pole okkoewe. Makanya kita perlu tahu tahun sekian mendaftar, okki monro tujunna bolana he. Apa madarri to de to nanirissa tujunna bolana. De to nagaga nomoro taliponna nataro. Kegani lo sappai tauwe, tapi apa ni je giliranna menre. Itu merupakan kendala bagi kita pengelola seperti ini ya. Nah, tapi alhamdulillah saya sudah kenal semua ini yang 13. Jadi ko engka matu kendala cedde okkoe nasabari na de najokka, yala yawana. Apa de na wedding anutta okkoe na travel lain yang pakai. Kita travel ini yang tidak jalan, maka di bawahnya akan jalan. Yang kedua, insya Allah 13 iye, untuk sementara Karena masih sementara verifikasi, verifikasi, sampai berapa kali nanti itu diverifikasi, baru tiba bulan Ramadan, akhir bulan Ramadan, insya Allah sudah final bahwa ini jemaah haji plus yang bisa berangkat pada tahun 1447 ini. Oke? Nah, baik, Pak sekalian, secara khusus kepada calon jamaah haji khusus, insya Allah sudah bisa mi itu lebih cepat melunasi lebih baik. Itu sudah ada harga ditetapkan oleh, apa namanya, kita punya pimpinan di Jakarta. Baik, sementara jalan, jadi ada kegiatan kita sore ini ada berapa ya? Jadi insya Allah manasik perdana calon umrah, sambung informasi haji bagi calon haji, kemudian yang umrah insya Allah akan disuntik, kemudian nanti akan mengambil barang-barangnya, perlengkapan, koper dan alat-alat perlengkapan yang lain. Nasaba angkani dottoro'ta, katoni pasonti'e, biasa tuta ma sikola SD, ko angkani pasonti'e, meni lari. He? Baik. Jadi, yang mau divaksin ini yang mau berangkat umrah. Yang berangkat umrah. Itu pun mau disuntik kalau sudah tidak berlaku lagi vaksinnya. Saba angka purani ivaksin, na berlaku mopa vaksinna. Mana se pole haji laba ewe, engka mopa berlaku mopa vaksinna. Na angka pole ni haji mesi lo umrah. Engke dokter. Nih, nih, nih. Haji lagi sama istrinya. Suami istri lagi. Haji plus, mau lagi naik umrah. Sama-sama istrinya lagi. Pokoknya di mana ada Haji Rayu, di situ ada Haji Sunarti. Luar biasa ini. Jadi ada kata-kata hari ini, Dok, sebelum jamaah kita divaksin? Silakan, Dok. Tabe, sini, Ki. Kunito, kunito. Situ aja. Jadi kita ikuti dulu ya, sepatah kata sekilas dari dokter kita, nanti saya lanjut vaksinnya, apa namanya, bimbingan ibadah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan izin beliau, izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih hadir di tempat ini tentu dengan tujuan yang sangat mulia, yaitu datang ke Baitullah. Mengganggu juga. Ustaz matu rumah teleponnya. Alhamdulillah, untuk hari ini seperti biasa, yang mau datang sebagai tamu Allah diwajibkan oleh pemerintah Arab Saudi. Jadi, tapi kita ambil baiknya, Pak, karena memang ada tujuannya, ya. Tujuannya untuk vaksin meningitis supaya kita tidak menderita atau terlindungi dari penyakit radang selaput otak. Ya, itu berlaku 3 tahun. Jadi, pada nange Pak Haji dengan Ibu Haji, karena baru tahun ini pulang haji, ya, mau berangkat umrah lagi karena ada rezeki dan ada izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bebas dari ini, bebas dari vaksin, ya. Jadi, tapi yang belum pernah atau pernah tapi lewat nih 3 tahun, ya, dan polio ini memang baru tahun kemarin dengan tahun ini, jadi tetap harus divaksin. Terus polio ini untuk mencegah kelemahan, ya. Mungkin ada kasusnya, ya, jemaah haji tiba-tiba layu, lemah, tidak bisa menggunakan kedua alat geraknya, kakinya terutama, maka pemerintah menganggap ini penting untuk dilakukan untuk setiap jemaah yang mau berangkat, untuk memproteksi. Jadi, dito nakada poli Indonesia, ya, karena ini banyak negara, seluruh negara masuk, dan tidak semua standar kesehatannya sama dengan Indonesia atau negara maju. Masih ada negara-negara miskin atau ekonominya ini, dan masih ada penyakit berkembang di negaranya. Itulah gunanya supaya kita tidak terjangkiti oleh penyakit-penyakit dari negara-negara lain. Jadi, sekarang juga tidak seperti dulu, kalau disuntik jarumnya dipakai berulang-ulang, ya, ukurannya juga besar. Ini satu kali pakai dan ukurannya kecil, ya, jadi tidak menakutkan seperti dulu. Kemarin saya di Sengkang, 96 orang, bahkan ada yang merasa, kira belum pi disuntik, padahal sudah pi disuntik. Jadi, saking canggihnya, tidak sakit lagi. Mungkin itu saja, Ustaz, supaya lebih ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama ki. Baik, terima kasih dokter kita, Dokter Haji Muhammad Nur Toha di Rumah Sakit Arnum Arifin Nu'man Rappang. Bapak sekalian, jadi sambil jalan manasik, juga kita laksanakan vaksin supaya tidak mengambil waktu yang banyak. Jadi nanti untuk koordinasinya ini, koordinirnya ini, bersama dengan, ada Ibu Hajah dan ada saya lihat Uni, mana Uni ya? Sebentar. Jadi Bapak sekalian, yang mau divaksin, yang mau divaksin hanya calon umrah. Itu pun yang belum pernah disuntik atau tidak disuntik bagi yang sudah berangkat haji baru-baru ini. Dan juga kalau ada yang sudah umrah 1 tahun yang lalu divaksin tahun itu, itu juga tidak divaksin. Lapor ki nanti setelah dipanggil ke sana. Baik, Bapak sekalian, kami hormati dan kemuliakan. Saya fokus dulu pada Haji Plus ya. Haji Plus. Insya Allah sudah ada juga jadwal berangkat. Sudah ada jadwal berangkat, sudah ada tiket. Jadi, Pak Labeka, tingkalingi ya. Insya Allah, tanggal 3 Zulhaji atau Zulhijjah. Kega pada-pada moi. Tanggal 3 Zulhijjah. Saya tidak tahu tanggal berapa bulan Masehi itu. Ya, nanti bisa dicek, tanggal 3 Zulhijjah kita berangkat dari Jakarta ke Jeddah. Insya Allah tanggal 3 mato Zulhaji itu letu. Beda tahun lalu ini, kita tiba di Mekah tanggal 4 Zulhaji. Nah, jadi ini yang Haji Plus sudah ada. Tiket sudah ada, kemudian hotel Jakarta sudah ada, kemudian hotel di transit sudah ada, hotel di Mekah sudah ada, hotel di Madinah sudah ada. Jadi kenapa ini saya hitung, saya sampaikan, nasaba kotomelo lo Makkah angka patike yallilo lisu. Kapala aga yola, angkana kapala. Kapala ara yola matu. Kana kapala. Jadi tikena lo lisu angkana. Kemudian, angkatona hotel sedia, ipasadia oko Jakarta yonroi. Majine to pasadiya utede ko Jakarta, nasaba ma banniki siwanni o ko Jakarta. Apa angkato pole Kalimantan, angkato tawu Jakarta, angkato tawu Juppandang, angkato tawu Sidrap, angkato tawu mega polena mancaji annaba seluruh nasional. Yang di Kediri ini adalah cabang dari yang ada di pusat, di Jakarta. Nah, jadi bermalam ki di Jakarta satu malam, angkani pole Kalimantan, angkani Jakartae, angkani pole Bogor, angkani pole Surabaya, angkani pole Kadidi, ma banni siwanni, nappa luttu lao Jeddah. Jadi ma banniki ko Jakarta, deno ko Juppandang. Yo po umure matu kita bermalam di Makassar. Nah, jadi matteruki lo Jeddah, lettuki Jeddah, angkatona hotel okko transit, engka yasa hotel transit. Nah, yasange transit, leppang cinampa. Tapi leppang cinampa ko loki Haji Plus, ma banniki bara 3 penni 4 penni ko hotel transit e. Okoni hotel transit e, lo Arapa wokkopo, lo Mina ma dimpa ma benni, pura pi haji matu, nappaki tama okko Hotel Zamzam. Jadi ada hotel di transit, sudah aman kita booking. Nah, Hotel Zamzam kita juga sudah booking. Kenapa ada Hotel Zamzam? Karena itu yang akan kita tempati bermalam. Ma banniki istirahat-istirahat, matinro-tinro, pole koni rolau masigi ma sempaja, pole ma sempaja masigi di sulo hotel e, itu juga sudah. Nah, berapa hari ki di Zamzam? 1 minggu, insya Allah. Nah, kemudian selesai ini okko losiki Madinah. Aserawan ni noko Madinah. Perlu siki onroang. Perlu ki engka onroang. Itu juga hotel sudah kita, sudah ada. Nah, kemudian aga pi perlukan melotoki engka tendata okko Arapa, engka to tendata okko Mina. Ya, engka tenda okko Arapa, engka tenda okko Mina. Magi na engka tenda, seandainya ada pilihan, kega harus engka tenda Arapa atau Mina, maka lebih baik ada tenda di Arapa daripada di Mina. Kenapa? Nasaba iya ko de nalao tauwe Arapa ma benni de nawokkopo, namo akka pitu lao Makka de to nahaji. Pada iya marewoyi angkalinga makkukkoe. Makkada haji gare. Taniya kaji tiya haji. Pole ma Mekka. Magi nakkuwaro? Nasaba degaga tendana okko Arapa. Magi na degaga tendana, nasaba taniya pisa haji napake, pisa siara mi pakeangngi jokka. Malampe tu bacana iyaro, makkadai Kementerian Agama, atike ki mennang, atike ki. Namo memi lo umrah harus to matike tauwe, apalagi ko melo haji, harus matike. Niga je iye makanja ya ciori. Engkau ko mendaftar e, tabe di, engkau ko mendaftar e, 2024, lowi Makka melo haji. Tetapi taniya pisa haji napake. Makkada 20 melo na haji tauwe tu laiyolo memang na. Laiyolo ni koro. Latumi Makka, sampami umrah, sampami massempajang Masjidil Haram, tetapi pas macawe wokkopo tauwe, tattappai peraturangnge, de nawedding lo padang Arapa, iyero taniya pisa haji. Na pisa siarapu mi ipake we. Nah, siaga tau iro maka ega, Sidrap saja itu banyak. Gangkanna makkadai polisi, makkadai to mapparentata, apa leng itu kega je ro pamarenta polisi, polisi pamarenta. Iya mato polisi, iya mato pamarenta. Iya makkadai pamarenta, Polisi ma kada pemerintah, tikkengi manengi iro engke okko Makkah tawu pole luar negeri taniyayi visa haji, bawa manengi riya lo Jeddah, buang ke Jeddah. Saba iye mi haji idi me tarima, manang kalau ko mai visa ziarah na pake. Itikkengi manang. Masabu-sabu panno bawa hotel ko Jeddah. Aya mana rumah selemani ma istilogi na kapan agak masih tentu masih. Engkau ko Jeddah na woko po tawu? Ajanan malampi ubaca ya, ajanan malampi. Jadi gagal ye ruwati 2024. Haji melo haji na visa ziarah na pake. Lisu lokko mayi tanyaka haji. Iye tahun 2025 laba ewe, makkadayi ai gagal ka lo haji tahun riolo 2024, melo ka lo haji langsung bawa na iye se. Angka siasa purada. Purada na iye melo wola lohe. Sisanna mana mandaftar si purada. Ijanci tanggala sikoa mojokka depa. Tanggala sikoa wa barasanji. Tanggala 10 pulu, 10 pulu, tanggala sikoa anu ni. Laksanakan ni. Kariba poli punggawana ro, travel na. Anu ni, anu ni, anu ni. 10 pulu ma barasanji ni napa matajang. Dipo ji gaga riba. Akhirnya tidak ada yang berangkat. Jadi 2024 dena tama Padang Arafah, nah karena visa ziarah. 2025 nampe lo jokka, haji purada nola desi gaga lalang untuk purada berangkat. Angkani lo mandaftar rokko, Pak Haji Gerina. Akkada ka geri aga situ. Ada nata liwa-liwa ka je melo ladde ka malessi, melo ladde ka masija. Kada ka deta melo mi masija bawa kapan. Akkada iti satoha. Kada ka aga si wisa. Akkada melo tuka masija, melo tuka masempo. Duan rupa na puelo, melo i masija, melo to'i masempo, masija na ye ko istilah, ko idi tanau gi biasa marowa na masempo. Iyo po iye makade masempo na masija. Kiji monro gagae masija toni, masempo toni, makanja toni, pelayanna de gaga tama akkalang. Ndak bisa. Jadi kalau mendaftar seare-are dari Pangkajene, dari Rappang, dari mana-mana datang mendaftar di sini. Gerina Pak Haji. Ne, de na melo nak lo mata tajang, ko nak idi mendaftar. Banyak kita daftar di sini. Pas kalian saya hormati dan saya muliakan, saya kembali ya kepada yang Haji Plus. Jaji, alhamdulillah angkana tiket tatu, angkana hotel isadia ko transi, angkana hotel o ka Jakarta, angkana hotel Makkah, angkana hotel Madinah. Iya mani makkoko yang sementara kita cari, keji monro matu kemata okko Makkah, keji ko Arafah, keji monro kemata okko Mina. Itu sementara dicari sekarang. Nah, apalagi yang mau diurus, angka to ya catering. Sange catering, dia jadi tu rumah ke kuditu manre. Angka to ya bus. Ya, angka to sinangka ya bus, oto. Magi nangka oto. Sabade to kun bawa Makkah melo monro. Meki lo Madinah, melo kilo jokka-jokka, melo kilo maga, harus angka oto yola. Nah, iya maneng naro bangsa nana, iya maneng naro bangsa nana purani reke-rekeng, makkadani paccappurenna, siaga wedding isarakan lokko travel e, na wedding napakassingi maneng iye sininna iye we agagae melo ipake matu kutu jokkae. Manessani to? Jaji parlu ki tike, manessa to parlu tike, tike elo disu. Parlu angka yonroi, kenro yonroi Makkah, Madinah, Arafah, Mina, harus ada semua itu, harus tu manre, harus tu mangoto. Itu semua memerlukan biaya Bapak-bapak dan Ibu sekalian dan hal-hal yang lain. Jadi intinya untuk tahun ini nasepakatiwi, purani nakalkulasi pimpinatta Jakarta, makkada iyane harga weddingnge ipake untuk tahun 2027 Hijriah. Siaga iyero tatambayi cede pole tahun riolo. Tatambayi cede pole tahun riolo. Kenro ka je nange iye mangalie. Oh iya, okoro pa'baluane lautange. Angka tuko poliki Pangkajene to Madakka sadding na tulepang wata bata. Iya, angka kutu pa'balu es kalapa. Napaku na iye poli Pangkajene le pangokoro. Purani pasadia tallu kaca melo yinung-yinung, tallu kaca, pa tallu toki. Purani pasadia 15 sebbu. Tumelo na made, nakada iye menre ipa. Siaga enrena, nakada anani sabbu pa makukuwe. Makkada kangka tunga saje pale iyasa. Tania je pale banga makange menre namo je pale kalukun. Logis mota sadia ta mamakalangero. Jadi setiap tahun ada peningkatan. Kalima koro, Pak. Iya, nange kadai. Ali jadi 3 sabbu tuling ke sini. Pak, iya iseng, iya meru 5 sabbu selama ini 10 nih, sampai 2 sabbu na. Tana tellu. Sekarang upanna iyero ilunasi, mapamula makukuwe. Ko angka maka lebih cepat, lebih baik. Mula makukuwe. Tapi ko depa gaga masagena makukuwe, biarlah mundur-mundur ke belakang. Seperti itu. Apalagi yang ingin saya sampaikan khusus untuk Haji Plus ini, jadi insya Allah hari-hari akan datang kita akan cermati perkembangan Haji Plus yang ada, kemudian kami akan menginformasikan. Alhamdulillah yang 13 ini semua sudah ada nomor HP-nya sama kami. Minta tolong sering-sering ki buka itu untuk cari informasi bagaimana perhajian pada tahun ini. Saya kira untuk yang Haji Plus itu ya, sekalian. Baik, Bapak-bapak dan sekalian, saya pindah lagi ke calon umrah 10, 11, 10. 10, 11, 10. Jadi, sore hari ini, satu di antara yang diperlukan untuk keberangkatanta, insya Allah selesai. Apa itu? Yaitu vaksin meningitis dan vaksin flu. Flu ka jero polio ka? Vaksin polio. Insya Allah ikut ma vaksin, dua vaksin ini saya kira tidak menghalangi dana kita sedikit untuk vaksin itu, untuk kemudahan kita berangkat ke Tanah Suci Mekah. Apa macawe ni jokka silada ni runtu kapala, ye polewe Juppandang lo Malaysia, o kopi Malaysia lo Mekah, bura dene sapar vaksin ikor ketuletu. Marajini. Cawe ni mati to, nappa mawata ji Pak ko makiro, leti kapala, leti kapala, leti kapala, wei maka rajin, yo poko mataru ki poli Juppandang lo Jeddah. Coba nalaru ji engke kapala poli Juppandang lo Madinah, iro makanja lada. Koko ki Madinah teppa, kira-kira sitanga jam mani tu lettu hotele. Tapi koko ki Jeddah teppa, 6 pi jam mangoto nappa si lettu Madinah. Tapi apa yang hendak dikata, makuani aturangnge tata niyola. Mudah-mudahan ke depan ini penting sekali ini vaksin. Vaksin. Paspor itu insya Allah yang belum punya paspor kita akan selesaikan dalam waktu yang akan dekat. Yang penting sudah lengkap berkasnya, kita daftar ke Parepare untuk segera difoto untuk penyelesaian paspor. Terakhir yang ingin saya sampaikan kesempatan ini, yero di sini, Pak, iya kue PT Annaba Internasional, biasa upau makkada upoji sakumegai, tetapi labi upojiwi ko cedde'i na terurus rapi, tertib, tepat-tepat daripada maegai na de' na terurus maksimal. Nah, itulah di sini. Jadi untuk pemberangkatan ini, tempat yang kita booking di pesawat itu hanya 30. 30. Nah, yang sekarang ini sudah 28. 2 menit. 2 menit. Tapi iya ko tako nadapi 30 matu, na tako engka mopa berkeinginan, saya tetap berkoordinasi dengan Jakarta, diupayakan supaya masih ada tambahan seat di pesawat untuk bisa ikut pada tanggal 10 ini. Jadi seandainya tidak ada yang mendaftar nanti, maka insya Allah inilah yang akan kita dampingi untuk jalan, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Demikianlah pertemuan kita pada sore hari ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasa'alun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.